Tere, armas teeline! On jälle uue mõtiskluse aeg. Ja tänase mõtiskluse pealkiri on Ühtsus Kristuses. Ma loen kõigepealt teksti 1. Korintuse 1. peatükist salm 10 ja see kõlab järgnevalt. Ma kutsun teid üles, vennad, meie issanda Jeesuse Kristuse nime pärast, et te kõik räägiksite ühtviisi ja et teie seas ei oleks lõhesid, vaid et te oleksite ühte liidetud, samas meeles ja samas nõus. Teadupärast paljudel loomadel on harjumus elada rühmades, karjades, salkades. Nii on seda näha huntide juures, delfiinid samuti ja ka sipelgad hoiavad kokku. Simpansid on vägagi tuntud oma tihedate sidemete poolest ja karjas võib olla 15–150 isendit. Aga alati ei ole nende suhted üksmeelsed ning mõnikord võitlevad isegi šimpansid üksteisega. Inimesed on ka natuke nende moodi. Neil on kalduvus elada rühmiti, aga nii mõnigi kord võitlevad nad rühma sees üksteisega. Ja sarnane on kahjuks olukord ka kogudustes. Moodustuvad kildkonnad sageli mõne karismaatilise juhi ümber, veelgi halvemal juhul ei saa üks kildkond teisega enam läbi. Võib-olla oled sinadki midagi sarnast oma koguduses kogenud või seal, kus sina elad ja oled. Kui jah, siis sa saad aru, millise murega oli Paulus silmitsi Korintuses. Sel nädalal heidangi pilgu korintlaste saadetud esimese kirja 1–4 peatükile, kus apostel Paulus käsitleb tülisid koguduses ja õpetab, kuidas nende väljakutsetega toime tulla. Nimelt läbi ühtsuse Kristuses. Pauluse palve oli, et teie seas ei oleks lõhesid, vaid et oleksite ühte liidetud samas meeles ja samas nõus. See on valdav teema Pauluse esimeses kirjas korintlastele. Paljud õpetlased on tõepoolest nõus, et ühtsus on kõnealuses kirjas kõike hõlmav teema, mis seob selle eri osad väga tihedalt kokku. Aga loeme nüüd 1. Korintuse raamatu 1. peatükist mõningad salmid. Ma räägin sellest, et teie seast igaüks räägib oma viisi. Üks, mina olen Pauluse poolt, teine, mina olen Apollose poolt, kolmas, mina olen Keefase poolt ja neljas, mina olen Kristuse poolt. Kas Kristus on siis jagatud mitmeks? Kas Paulus löödi risti teie eest? Või ristiti teid Pauluse nimesse? Ma tänan Jumalat, et ma kedagi muud teie seast ei ole ristinud kui üksnes Krispose ja Gaaiuse. Et keegi ei saaks öelda, et mina olevat ristinud iseenese nimesse. Siiski ma ristisin ka Stefanose pere, muud kedagi ma ei tea ristinud olevat, sest Kristus ei läkitanud mind ristima, vaid armuõpetust kuulutama, mitte sõnatarkuses, et Kristuse risti ei tehtaks tühiseks. Kas sa märkasid, kuivõrd mõttetu on tekitada kohalike juhtide ümber kildkondi? Ja täna vaatlemegi, mida Paulus korintlastele ja ka meile pakub lahendusena, kui sellised asjad on päevavalgele tulnud. Sa märkasid, Paulus kasutab siin väga karme sõnu, kui räägib ühtsuse puudumisest Korintuse koguduse liikmete vahel. Ta kasutab siin mitmeid kreekakeelseid sõnu, mida saab tõlkida lõhe, riid. Ja Uus Testament kasutab üleüldiselt nimisõna khisma, samuti ka tegusõna chisio, lõhestama, kui räägib seisukohtade erinevustest, mille tagajärjeks on kildkonnad. Loeme aga nüüd Rooma 1. peatükist. Nad on tulvil igasugust ülekohut, kurjust, ahnust ja tigedust, täis kadedust, tapmist, riidu, kavalust, kiuslikkust, nad on keelekandjad. Rooma 13. peatükis Paulus manitseb, elagem kombekalt, nagu päeva ajal. Mitte prassimises ega purjutamises, mitte kiimaluses ega kõlvatuses, mitte riius ega kadeduses. Ja 1. Korintuse 3. peatükis ta ütleb, sest te olete ju alles lihalikud, kui teie seas on kiivust ja riidu. Eks te siis ole ju lihalikud ja eks te käitu inimlikult, tuttavlikult. 2. Korintuse 12. Ma ju kardan, et ma tulles ei leia teid niisugustena, nagu tahan,
ja teie leiate mind niisugusena, nagu teie ei taha. Ma kardan, et vahest on teie seas riidu, kadedust, raevutsemist, isepäisust, keelepeksu, salanõusid, hooplemist, korralagedust. Siis Galaatia 5. peatükis ta lisab veel siia ebajumala teenistus, nõidus, vaen, riid, kiivus, raevutsemine, isemeelsus, lõhed ja lahknemised. Lahkarvamused Korintuse kogudusest kerkisid pinnale ka üksteise vastu esitatud kohtuasjade kujul, millest räägib Paulus 6. peatükis 1. Korintuse kirjas. Ta ütleb, seda ma ütlen teile häbistuseks. Koguduse liikmete vaheliste kohtuasjade kohta. Tegelikult ei heitnud inimesed oma erimeelsusi kõrvale isegi pühaõhtu sööma ajal. Kui kurb. Üksmeele puudumine ja see probleem koguduse liikmete hulgas on väga hirmu äratav ja Paulus on sellepärast niivõrd mures, et see on esimene teema, mida ta oma esimeses kirjas korintlastele käsitleb. Paulus räägib ühest keskpunktiks, milleks ei ole mitte midagi see, mida mina pean õigeks, vaid selleks on Jeesus. 1. Korintuse 1:10, mida me alguses lugesime, oli seal kirjutatud, et te oleksite ühte liidetud, samas meeles ja samas nõus. Mida Paulus selle väljendusega soovib meile öelda? Kildkondade teke tähendas truuduse murdmist Kristusele, Pauluse sõnade kohaselt. Jumal kutsus meid osadusse tema poja Jeesuse Kristuse, meie issandaga. Kristus ju on meie issand ja tema peab asuma ka meie elu keskpunktis. Niisiis on vastuseks retoorilisele küsimusele, kas Kristus on mitmeks jagatud, kas Paulus löödi ristitee eest või ristiti teed Pauluse nimesse. Ja selle kõigele on vastus ainult üks, ei. Kristus ei ole mitmeks jagatud, tema on meie asemel risti löödud. Meid ristiti isa, poja ja püha vaimu nimesse. Paulus märgib, et me oleme Kristuse ihu ning igaüks omast kohast tema liikmed. Kuigi kehal on palju osi, igaühel oma ülesanne, on keha ometi üks. Selleks, et keha ehk ihu hästi toimiks, tuleb igal kehaosal tegutseda temale omaste võimete kohaselt. Just see võrdlus näitab meile, et Paulus otsib ühtsust, mitte ühetaolisust. Ta otsib ühtsust mitmekesisuses. Enamgi veel, ta otsib ühtsust mitmekesisusele vaatamata. Mõni võib küsida, kas selline asi on ka võimalik. Kuid kõik mõtted ja seisukohad tuleb allutada ju Kristusele, meie issandale. Miks me muidu teda issandaks hüüame? Aru saamas, et Kristus on meie issand, on Pauluse jaoks niivõrd tähtis, et ta pöördub kõnealuse kirja avasõnades selle juurde korduvalt tagasi. Seega enne, kui Paulus käsitleb kildkondade ja juhtivate isikute teemat, rõhutab ta kõigepealt, et meie kõigi issand on Jeesus. Kogukond, milline koondub teatud inimeste ümber, polegi tegelikult kogudus. Kristlased koonduvad Jeesuse ümber. Nii õpetab meile piibel. Paulus rõhutab korintlastele saadetud esimese kirja algusosas Jeesuse ülemvõimu ning aitab meil sellega mõista, mida ta mõtles sõnade all, et te oleksite ühte liidetud, samas meeles ja samas nõus. Kreekakeelne mõiste, mis on tõlkes sama meel või ühtne, tuleneb ühest kreekakeelsest sõnast, mis tähendab, et miski tuleb taastada ehk uuesti heasse korda seada. Kui juhtivate inimeste ümber moodustuvad kildkonnad, on oluline koguduse sisesed suhted uuesti heasse korda seada ning see saab toimuda läbi ühtsuse Kristuses ja sellega kaasneva suremisega oma minale. Laias laastus tekitab kildkonna inimese esiletõstmine. See ohustab vägagi koguduse ühtsust ja koguduse liikmete vaimulikku tervist, sest väändunud arusaama tõttu kristlikust teenimisest võib kogudus pidada mõnd inimest niivõrd oluliseks ja seda muidugi teiste arvelt. Sellise käitumise tagajärjeks on võistlev, pingeline õhkkond, mis võib koguduse lõhestada.
Enamgi veel, kui meie kristliku eneseteadvuse keskmes on mõni inimene, on ohk nihutada Kristus oma elus temale kuuluvalt kohalt. Niisiis probleemiks Korintuses oli vaimulik ebaküpsus. Kuid loen teksti 1. Korintuse 3. peatükist. Ka mina, vennad, ei võinud teile rääkida kui vaimulikele, vaid kui lihalikele, kui väetitele lastele Kristuses. Ma jootsin teile piima ega andnud tahket rooga, sest seda te ju ei talunud sel ajal ega talu veel praegugi. Te olete ju alles lihalikud, sest kui teie seas on kadedust ja riidu, eks te siis ole lihalikud ja eks te käitu inimestega taoliselt. Sest kui üks ütleb, mina olen Pauluse poolt ja teine, mina olen Apollose poolt, eks te siis ole nagu inimesed kunagi. Esimene küsimus siin juures on, kuidas kirjeldab Paulus siin korintlaste vaimulikku ebaküpsust? Milliste mõistetega ta neid seletab? Esiteks ta räägib neist kui lihalikest. Need on inimesed, kes elavad vastavalt ja peaasjalikult oma inimloomuse kohaselt, mitte vaimu juhtimise all. Nad on emotsioonide ja uhkuse vangis, kuid mitte tõe kontrolli all. Paulus ütleb, ma ei saanud teiega rääkida kui vaimsete inimestega, vaid kui lihalikega. Edasi Paulus ütleb, et nad on nagu imikud Kristuses. Nad on vaimselt vähe arenenud. Nende juures on täheldatav sügavuse ja vahettegemisvõime puudumine. Neil oli kogemusi Kristusega, kuid neil puudub kasv Kristuses. Edasi Paulus ütleb, et nad on suutmatud taluma kindlat tõde. Põhjus on selles, et nad on toidetud piimaga, mitte tahke roaga. Nad pole valmis sügavamaks vaimseks mõistmiseks. Ja see ebaküpsus piirab nende vaimset võimekust. Edasi Paulus nimetab, et nad on lõhestunud ja võistlushimulised. Edasi ta ütleb, nad on kadeduse, riiu ja lõhestatuse märkidega. Niisiis ebaküpsuse tõendiks ei ole teadmiste puudumine. Selles on Kristuse sarnase iseloomu puudumine. Nendes on vahe sees. Milline siis näeb välja vaimne küpsus? Laseme piiblil vastata. 1. Korintuse 2. Ent me kuulutame tarkust täiuslike seas, aga mitte selle maailma ega selle ajastu ülemate tarkust, kes hävivad, vaid me kuulutame Jumala salajas olevat ja varjatud tarkust, mis Jumal on ette määranud enne maailma ajastute algust meie auks. Ja seda me ka räägime mitte sõnadega, mida õpetab inimlik tarkus, vaid mida õpetab vaim. Ja seletame vaimseid asju vaimsetega. Kuid Paulus jätkab, aga maine inimene ei võta seda vastu, mis on Jumala vaimust, sest see on temale jõledus. Ja ta ei või sellest aru saada, sellepärast et seda tuleb ära mõista vaimselt. Ja Hebra 5 teatab meile, teie, kes te selle aja peale peaksite olema õpetajad, vajate, et teile jälle õpetataks Jumala sõnade esmaseid algeid. Te olete saanud nende väärseks, kes vajavad piima, mitte tahket toitu. Igaüks, kes toitub piimast, on veel vilumata õiguse sõnas, sest ta on alles väetilaps. Tahketoit on aga täisealiste jaoks, kelle meeled on kogemuste varal harjunud eristama head ja kurja. Niisiis siin nendes tekstides oli välja kirjutatud küpsuse põhijoonet. Esiteks, mõistab Jumala tarkust. See on üks küpsuse tunnus. Mitte inimlikku tarkust. On juurdunud Kristuses, tema ristis. Teiseks, eristab vaimselt tõde. Võrdleb vaimsed asju vaimsega. Küps inimene on tundlik püha vaimu hääle suhtes. Kolmandaks, ta toitub tahkest toidust. Läheb põhimõtetest kaugemale, arendab sügavust,
Jumala sõnas. Edasi harjutab vahetegemise võimet. Ta suudab eristada head ja kurja, tõde ja eksitust. Vahetegemise võime tuleneb harjumuse ja kasvu kaudu. Ja nüüd tuleb see kõige olulisem. Ta on Kristus keskne, mitte ühelegi isikule orienteeritud. Ei eelista üht juhti teisele, näeb kõiki töötegijaid kui Jumala kaastöölisi. Niisiis meil on ainult üks alus, millest Piibel räägib ja selleks aluseks on Kristus. 1. Korintuse 3 jätkab, sest Jumala kaastöölised oleme meie. Jumala põllumaa, Jumala hoone olete teie. Mulle antud Jumala armu järgi olen ma kui tark hooneehitaja rajanud aluse, aga teine ehitab sellele. Igaüks vaadaku siis, kuidas tema ehitab. Jah, teist alust ei saa keegi rajada selle kõrvale, mis on juba olemas. See on Jeesus Kristus. Eks te ei tea, et te olete Jumala tempel ja teie sees elab Jumala vaim. Kui keegi rikub Jumala templi, siis Jumal rikub ka tema, sest Jumala tempel on püha ja see olete teie. Niisiis, mida Piibel ütles? Meie oleme Jumala põld, Jumala hoone, Jumala tempel. Jeesus Kristus on ainukene alus. Lõhestumine teadupärast tekib siis, kui inimesed panustavad isiksustele, selle asemel, et panustada Kristusele. Lojaalsus on tähtis, aga lojaalsuse aadress peaks ka olema õige. Need, kes ei ole küpsed, nende lojaalsuse aadress on paigast ära, ehk see on segane. Nad on kalduvad jumaldama juhti ja oma identiteeti siduma inimestega Jeesuse Kristuse asemel. Ja see kõik tekitab lõhestumist, pettumust ja vaimset allakäiku. Siinjuures on tegemist laialt levinud kogemusega. Mingil hetkel me ju kõik oleme mõnelgi viisil kogenud pettumust juhtides, oleme saanud petetud nende poolt, kellest oleme tõsiselt lugu pidanud. Aga miks on see meiega juhtunud? Sellepärast, et inimesed ongi ebatäiuslikud. Ja siin on mul nüüd lahti kirjutatud mõned õppetunnid, mida on oluline ära õppida nii pea kui võimalik. Esiteks, ära kunagi pane inimesi Jumala asemele. Juhid on ju ainult tööriistad, mitte vundamendid. Keegi ei saa rajada muud alust kui Jeesus Kristus. Teiseks, pea lugu ja imetle, kuid ilma ebajumala teenimiseta. Pea lugu juhist, kuid hoia oma lojaalsuse ankur kindlalt Jeesuses Kristuses. Kolmandaks, vaimne küpsus nõuab isiklikku usku. Sa ei saa elada kellegi teise suhtest Jumalaga. Sinu elu, sinu isiklik elu peab olema juurdunud Kristuses. Neljandaks, iga pettumus võib soodustada kasvu, sest kui oled saanud petetud, siis sa küsid ju küsimusi. Kus on siis sinu usaldus tegelikult olnud? Kas sinu usk on Jumalas või inimestes? Viiendaks, Jumal kasutab ebatäiuslikke inimesi. Isegi ustavad juhid vahel ebaõnnestuvad. Kuid Jumala missioon ei ebaõnnestu mitte kunagi. Kui sinu usk on ehitatud inimestele, siis see variseb kokku. Aga kui see on ehitatud Kristusele, siis ta püsib. Ja nüüd mul on siin kirjas märgid, mis näitavad, et sa tegelikult vaimselt kasvad. Esiteks, solvumine ei ole enam sinu teema. Lõhestumised ei ole enam sulle atraktiivsed. Sa keskendud rohkem Kristusele.
sul on vahetegemise võime, mis toimub, mida räägitakse ja sul on sügavam arusaamine. Niisiis, ebaküpsuse tunnusteks on lõhenemine, uhkus, pealiskaudne usk, kuid küpsuse tunnusteks on ühtsus, eristamisvõime, Kristuse keskne elu. Rist Pauluse sõnade kohaselt on Jumala tarkus. See on Jeesus Kristus südames. Niisiis küsimus ei ole, keda sa järgid. Tegelik küsimus on hoopis, kas sa kasvad Kristusesse. Meie palve võiks täna olla, Issand, taluta mind piima juurest ära, lõhestatusest ühtsuseks, inimkeskusest usust Kristuse keskse küpsuse juurde. Ehita mu elu ainsale alusele, mis ei saa puruneda, et selleks oleks Jeesus Kristus. Ja nüüd siis mõni sõna teenimisest. Kuidas näeb välja Kristuse sarnane teenimine? 1. Korintuse 4. peatükist saame lugeda: nõnda pidagu meid igaüks Kristuse sulaseiks ja Jumala saladuste majapidajaks. Kuid majapidamajalt nõutakse sel juhul kõigepealt, et igaüks leitaks olevat ustav. 1. Korintuse 3. peatükis annab Paulus mõista, et kildkonnad on vaimuliku küpsuse puudumise tagajärg. Aga enne selle tema juurde asumist kinnitab ta, meil on Kristuse meel. See fraas viitab ilmselt Kristuse mõtte ja tegutsemisviisile. Teisisõnu, usklikul on Kristuse meel, kui ta mõtleb ja tegutseb Kristusele sarnaselt. Selle mõtteviisi rakendamine kõigis eluküsimustes pole aga sugugi nii lihtne. Kas pole nii? Kreeka-Rooma maailmas oli poliitikute, filosoofide, mõtlejate, arutlejate ja usujuhtide vahel palju olelisvõitlust. Soov leida ühiskonnas heakskiitu pani ilmselt ka Korintuse kogudust järgima ilmalikke tavasid. Aga seesama võib ohustada tänapäeva kogudust samuti. Kuid Filippi 2. kirjas Paulus ütleb, olgu teil samasugune meel, mis oli ka Kristusel Jeesusel, kes, kuigi ta oli Jumala nägu, ei arvanud saagiks olla Jumalaga ühesugune, vaid loobus iseenese olust ning võttis orja näo, saades inimeste sarnaseks, ja ta leiti välimuselt inimesena. Ta alandas iseennast, saades sõnakuulelikuks surmani, pealegi ristisurmani. Ja loomulik küsimus on siin siis, milline oli siis Kristuse meel? Nagu Korintuses, nii oli lõhesid ka Filippi koguduses, kuigi tõenäoliselt vähemal määral. Filippi 2. peatükk räägib meile, et Kristuse sarnane teenimine nõuab suremist enese minale ja isekatele püüdlustele ning kutsub üles pigem õnnistama kaasinimesti, nagu tegi seda Jeesus. Kristuse sarnane teenimine on just see, mida Paulus silmas pidas väljendiga Kristuse sulased. Selle väljendi sisuks on mõte, et Kristuse abilised ehk alluvad teenivadki Kristust. On selge, et juhtivate inimeste nägemisele õiges valguses paneb aluse Kristuse kui juhi eeskuju. Sulaseid nimetatakse edaspidi ka majapidajaiks. Aga majapidaja teadupärast on isik, kelle kätte on usaldatud kellegi teise omanduse haldamine. Ja kõik, mis meil on, kuulub ju niikuinii Kristusele. Nii õpetab Piibel. Räägime siis lahti ka eluviisi, milline peegeldab risti. Tegelikult me peegeldame seda, mida me näeme ja vaatame. 1. Korintuse 13. peatükis ütleb Paulus, me näeme nüüd ähmaselt. Sellega ta viitab piiratud arusaamisele. Me peame vaatama risti, et meist võiks peegelduda rist ja et oleks näha rist peegeldumas meis. Nii kui juba varemalt mainisin täna,
Paulus ütleb otse, et rist on ainukene lahendus, kui konfliktid on kristlaste kogukonnas. Rist on kui universaalne lahendus. Tänane mõtisklus ei ole mõeldud ainult juhtidele. See on oluline iga inimese jaoks, kes on kohtunud Kristusega. Ristil on vägi tühistada manipuleerivat kontrolli. Jutt on ebatervest juhtimisstiilist, manipuleerimisest, katkisest organisatsioonikultuurist. Paulus kinnitab, risti vaatlemine muudab käitumist ja muudab kogu elu. Aga see on elu, mis austab Jumalat. Johannese 17. peatükis Jeesus ütleb oma ülempreesterlikus palves, mina olen sind austanud maa peal. Ma olen lõpetanud selle töö, ütleb ta isale. Elu, mis peegeldab risti, austab Jumalat. Elu, mis peegeldab risti, täidab Jumala tahet. See kehtib kõigi usklike kohta, mitte ainult juhtide kohta. 1. Korintuse 4. peatükk kõneleb risti teoloogiast. Ja rist rõhutab meile, kui oluline on alandlikkus, ohverdus ja sõltuvus Jumalast. Milline on siis meie kui kristlaste identiteet? Me oleme kutsutud olema teenijad, aga mitte kuulsused. Ja 1. Korintuse 4. peatükist me leiame, et teenrid on Kristuse teenijad, Jumala saladuste majapidajad. Ja ainult üks tingimus on selle juurde antud, et iga teener oleks ustav. Niisiis Piibel ütleb meile otse, et me peaksime olema teenijad, aga mitte kuulsused. 1. Korintuse 4. peatükis Paulus maalib meie silme ette raamistikku. Ta räägib inimese otsustusvõimest, mis on puudulik. Ta räägib inimese enesehinnangust, mis on ebapiisav. Ta räägib jumalikust otsustusvõimest, mis on lõplik. Ja õpetussõnade 14. peatükk ütleb, inimese otsustusvõime võib olla väga sageli vigane. Sellepärast otsi sina alati Jumala hinnangut, mitte inimese heakskiitu. Juba varasematel mõtisklustel on teemaks olnud kiitlemine. Aga loeme nüüd 1. Korintuse 4. peatükist. Aga neid sõnu, vennad, olen ma tarvitanud Enese ja Apollose kohta teie pärast, et te võiksite meilt õppida, mitte üle selle, mis on kirjutatud. Et te omavahel ei hoopleks ega üksteise vastu. Sest mis sind siis esile tõstab? Mis sul on, mida sa ei oleks saanud? Aga kui sa selle oled saanud, mis sa siis kiitled? Otse kui sa ei oleks seda saanud. Küsimus oli siin, mis sul on, mida sa pole saanud? Rõhutame ja räägime üle siis selle põhitõe. Kõik, mis meil on ju Jumalalt. Seega meie kiitlemine tundub olema äärmiselt kohatu. Mooses peegeldas Jumala au. See au ei olnud tema oma, see oli Jumala oma. Teadupärast meie peegeldame seda, mida me vaatame ja näeme. Sellepärast risti vaatamine kõrvaldabki südamest uhkuse. Vaimse uhkuse oht ei ole kusagile kadunud. Nii oli see Korintuses ja Paulus kasutab siin teatud mõttes sarkasmi. Ta ütleb, nüüd te olete küllaltki täis, nüüd te olete rikkad. Korintlased arvasid ja uskusid, et nad on jutumärkides kohale jõudnud. Kuid nad sarnanesid väga Laodikeaga, millest kirjutab Ilmutamise raamatu 3. peatükk. Kui nad arvasid, et mul ei ole enam midagi vaja.
Ja Laudike sõnum ütleb, aga sa oled vilets, vaene, alasti ja armetu. Niisiis piibel näitab meile, et vaimne uhkus pimestab meid. Vaimne uhkus takistab meil risti peegeldumas. Jätkame lugemist 1. Korintuse 4. peatükist salm 9. Mulle tundub, ütleb Paulus, et Jumal on meid, apostleid, pannud kõige viimasele kohale, nagu surma mõistetud areenil, kogu maailmale vaadata, nii inglitele kui ka inimestele. Sa panid tähele, et ta ei räägi mitte apostlite ülendamisest, vaid paljastamisest. Neid mitte ei ülistata, vaid neid näidatakse kogu maailmale. Mida Paulus siin ütleb? Teenimine ei ole seismine poodiumil. Teenimine on ohver. Kannatused kristlikus elus ei ole midagi võõrast. Paulus ütleb, et ma olen kogenud nälga, janu, tagakiusamisi ja hülgamist. Kuid igaüks, kes on vaadanud ristile, see on valmis Kristuse pärast kannatama, sest me taotleme Jumala eesmärki, mitte isiklikke eesmärke. Meie eesõigus on peegeldada risti ja sellest kiidelda. Paulus ütleb, ma räägin nagu rumal. Ta võtab nende stiili omaks, aga pöörab selle ümber. Ta kiitleb millega siis? Kannatustega, ohvriga, vastupidavusega. Pauluse elust peegeldub lihtsalt rist. Seda nähakse. Selles maailmas on 2 kuningriiki. Jumala kuningriik ja inimlikud kuningriigid. Ja sellepärast maailm küsib, keda teenitakse kõige rohkem? Kui Kristuse kuningriigi sulane küsib, keda ma saan kõige rohkem teenida? On olemas 2 teoloogiat. Üks on auhiilguse teoloogia ja teine on ristiteoloogia. Auhiilguse teoloogia kohaselt on oluline tunnustus, võim ja ülendamine. Kuid ristiteoloogia kohaselt on oluline teemine, ohvrimeelsus ja alistumine Jumalale. Ja üleskutse eelpool öeldud silmas pidades. Me ei peegelda risti iseennast vaadates. Me peegeldame risti Kristust vaadates. Teda vaadates meie elu hakkab peegeldama tema iseloomu. Jumal toob päevavalgele inimesed, kes seisavad täielikus üksmeeles igavese tõe platvormil. Kristus andis ennast maailmale, et ta saaks puhastada endale erilise rahva, kes on innukas tegema häid tegusid. See puhastusprotsess on mõeldud koguduse puhastamiseks igasugusest ülekohtust, tülist ja riiust, et nad maha kiskumise asemel ehitaksid üles ning koondaksid oma energia nende ees seisvale suurele tööle. Jumala kavatsuse kohaselt peab tema rahvas jõudma usu ühtsusele. Jeesus palvetas ristilemise ees sellepärast, et tema jüngrid oleksid üks, nagu tema oli üks isaga, et maailm usuks, et isa oli tema saatnud. See väga liigutav ja imeline palve kaigub läbi ajastute meiegi päevini välja, sest tema sõnad olid, ma ei palu mitte üksnes nende eest, vaid ka nende eest, kes nende sõna läbi hakkavad minusse uskuma. Mina ja sina võime vastata sellele Jeesuse palvele juba täna. Meie jaoks oluline asi on rist ja oma pale selle poole pöörata. Õnnistatud päeva sulle, peatse kohtumiseni!